pobre gatito. Ahora debe estar bien ese gatito. Debe ser que ya lo curaron. Y es normal que caiga así con las cuatro patas. Porque los gatos siempre caen de cuatro patas. No pasa nada si se golpean con un cable y se caen. Igual caen a cuatro patas. Bueno, pobre gatito, ahora debe estar bien, chicos.